Tere! Mina olen Velli Ratšopi ja mina räägin teile täna koostööprojektidest Erasmus+ programmi raames. Nagu pealkiri ütleb, pole koostööprojekt tõepoolest mingi raketiteadus. Küll aga tuleb alati kasuks see, kui koostööprojekt on enda vajadustest ja oma organisatsiooni vajadustest lähtudes põhjalikult läbimõeldud ja ettevalmistatud ning kui te oskate juba eos vältida tüüpilisi komistuskive. Selle jaoks olemegi kokku pannud teile sellise videoampsude sarja, mida saate just nimelt oma vajadustest ja teadmistest lähtuvalt läbi vaadata mõnusate ampsude kaupa ning sinna juurde vaadata sobivaid lisamaterjale. Kõigepealt vaatame ka seda, kas teie idee jaoks on just Erasmus+ programm ja koostööprojektid see kõige sobivam rahastusallikas. Erasmus+ näol on tegemist Euroopa Liidu programmiga, mille raames rahastatakse haridus, koolitus ja noortevaldkonna projekte. Eesmärgiks on siis toetada rahvusvahelist õppimist, riikide ülest koostööd ja ühendada erinevaid kultuure. Täpsemalt saab nii programmi eesmärkide, tingimuste kui kõigi detailide kohta infot programmi juhendist, mille leiate meie kodulehelt ja kindlasti tuleks siis valida käesoleva aasta programmi juhend, mida saab vaadata nii eesti kui inglise keeles. Iga projekti puhul on oluline ka see, et oleks järgitud programmi aluspõhimõtteid, milleks on siis ühelt poolt kaasamine, digi- ja rohepööre ning osalemine demokraatlikus elus. Ehk siis, kui te teete mis tahes projekti Erasmus+ programmi raames, tuleks alati läbi mõelda see, kuidas oleks teil võimalik kaasata sinna ka inimesi, kellel ei ole igapäevaselt võib-olla lihtne ligi pääseda erinevatele võimalustele või kellel on kas sotsiaalselt vähemad võimalused, majanduslikult vähemad võimalused, kes on võib-olla geograafiliselt keerukamates olukordades ja nii edasi. Ehk siis selline ligipääsetavuse ja kaasamise põhimõte võiks igas mõttes alati samuti läbi mõeldud olla. Iga projekti puhul on oluline ka see, et see oleks teostatud võimalikult säästlikult ja keskkonnahoidlikult. Samuti, kui plaanite näiteks digipööret hariduses, siis on Erasmus+ just nimelt see õige programm, kust selle jaoks rahastust taodelda. Erasmus+ programm jaguneb 3 põhimeetmeks. See on siis ühelt poolt üksikisikute õpiränne, teiseks organisatsioonide ja asutuste koostöö ning toetuspoliitika arendamiseks ja koostööks. Meie siin keskendume Key Action 2 ehk siis organisatsioonide asutuste koostööle. Toetust saavad taodelda absoluutselt kõik avaliku ja erasektori asutused, kelle tegevusvaldkonnaks on haridus, koolitus või siis noorte või spordivaldkond. Ja see, milline on teie asutuste omandivorm või liik, ei oma seejuures mingit tähtsust. Kui nüüd rääkida koostööprojektidest, siis on meil võimalik rahastada nii väike kui suuremahulisi projekte ja sealjuures on väikeprojektid mõeldud eelkõige just väiksemate kogemustega ja ka võib-olla asutuse suuruselt väiksematele organisatsioonidele, kes soovivad siis teha lühemat projekti, mille kestvuseks on 6–24 kuud ja kus toetuse suurus on siis vastavalt kas 30 või 60 000 eurot. Ja siinjuures piisab siis sellest, kui te teete koostööd vähemalt ühe rahvusvahelise partneriga. Ehk siis kokku 2 organisatsiooni. Suuremate koostööprojektide puhul on siis kestvus kuni 3 aastat ja seal on vajalik vähemalt 2 välispartneri osalus
ja summad, mida saab oma tegevuse elluviimiseks taotleda, on siis juba kõvasti suuremad. Erinev on ka see, et kui väikeprojektide puhul on võimalik taotlust esitada 2 korda aastas, kevadel ja sügisel, siis suuremahuliste koostööprojektide puhul saab taotlust esitada vaid kevadel. Kui sulle tundub, et Erasmus+ koostööprojektid on just sobivad rahastusallikad sinu idee teostamiseks, tasub konsulteerida mõne spetsialistiga meie agentuurist. Samuti tuleks tellida endale uudiskiri, kus kõik jooksev info kohe kätte tuleb, osaleda meie koolitustel ja erinevatel webinaridel ning loomulikult otsida infot meie kodulehelt. Kui aga tundub, et see ei pruugi olla just sinu idee jaoks see kõige sobivam koht, siis ühelt poolt on muidugi mõistlik vaadata läbi ka teised finantseerimisallikad, aga samuti tasub igaks juhuks konsulteerida Erasmus+ konsultantidega. Kui aga tundub, et just Erasmus+ koostööprojektidega on mõistlik edasi minna, siis ennekõike vaadake kindlasti üle kõik järgnevad videod, kus siis ühelt poolt saame aidata teil oma projekti idee korralikult läbi mõelda ja kavandada sisu poolest, ehk siis mõelda läbi see, et kuidas moodi üldse projekt võimalikult mõjus oleks, et ta lähtuks teie enda vajadustest, et eesmärgid oleksid korralikult seatud, kõik oleks tervikuna kavandatud ja ka esitatud niimoodi, et hindaja sellest aru saaks ning kuidas oma projekti mõjusust kavandada pikaajaliselt ja näha ka seda, kuidas seda mõju hinnatakse. Teine pool on pigem tehniline, mis aitab läbi mõelda just seda, et kuidas taotlusele oleks hea rahastust saada. Ehk siis ühelt poolt hindaja vaatest see, kas projekt on koostatud asjakohaselt, kas on piisavalt tähelepanu pööratud erinevatele kvaliteedi aspektidele, kuidasmoodi on kavandatud partnerlus ja koostöö erinevate partnerite vahel ja milline on selle projekti mõjusus. Need on kõik need aspektid, mida hindajad alati vaatavad. Samuti selgitame teile taotlemise protsessi ja ka seda, mis saab juhul, kui teie projekt saab rahastuse. Aitäh!